Rasulullah Sijurani Yalek Anjuli Bodolni post siapa kan je post ni waktu saya malia asa kau sabsa man saya mia member ke member president ke president secretary salai do post sawai go siwai naka hainai salo tipra mothani enggai dofani samung khlainai samung khai thangnai te mothani kahamni bagai sajaknai kokno sanai huijaknai kokno huinai hinai semai tangkha ngan mando no anlo yindi yak hepedi ang dan mung sadi mung Ishorni mungbai gosiwi sau ini tipra mothani beri bodolni pus dan pus apa di member gosiwi nakha hainai salo tipra mothani enggai dofani samung khai thangnai te mothani kahamni bagai sajaknai kokno sanai huijaknai kokno huinai hinoi semai tangkha